Tama. No. You're not going. Please stop. Please stop. Ito na yung part na mafag. Okay na yan. Onto Zorsozo Street, then turn left onto Jilinjoko. Goat! Goat! Wow. In 200 Yeah. meters, turn left. Oh, ito na. Morning po. Video mo. Tapos nalaglag na. Dayus, look at the beach. Parang tayo lang tao. Oh, maganda nga yun. Here! It's raining. Come on! Come on, come on. Marinate ko lang to. Nilaga, tsaka ito nga. Yung toko na So, mamaya po ay nilagang nilagang baboy. baboy and Tokwat baboy. It's my turn. oh. Picture. There. Almost there, tatay. Ayun na! The baby's coming! Ayun na, the bigger one!
Oh, more wave, more wave. Ayun na, ayun na. Boom! Ayun na, mas malaki, anak. Ayun na, mas malaki. Ayun na, ayun na, ayun na. Oh. Ayun. Tagot to. Oo. Ubang mo na yan. Ubang mo na yan dito. Oh, sige, sige. Oh, uli. Pinatalon lang eh. Tama mo na, Boss Benji. Basic. Ulam tayo. Oh, huli ko to ah. Ayan yan. Saan? Benji. Sul mo. Opo. Lumikod. Yun. Putol na yung kamay. Okay, one down. Nakikidot-dot lang po ako. Oh! Get mo. Wow. Dirty pa din. Starfish. Keep starfish. Hawak mo na eh. Keep starfish. Patutuyuin pa natin yung... Hanap tayo ng mga kahoy-kahoy dito na pwedeng gamitin sa ating bonfire. Let's go! Meron na kagad tayo pang bonfire. Oh. Nakadiskarte ako. Yun! Sabi ni Joy, happy wedding anniversary my ate and kuya. Love you 3 o baka 4 na. Miss you ate. Pwede na magbigti. Malamok eh, pag may ganyan eh. Ano lang? Wala ka. Ay, di yan lalaki. Kanina natira. Nag-request kay Kuya. Patok mo na din to. Ano? Wow! Nakakulo na. Bad time. Ah, pinagyan na siya. Yum. Yan po, guguntingin daw po niya. Ewan ko kung ba't kinutsilyo. Ba't nga ba? Matigas. Matigas for the season. Oh. Tama naman yung karne.
kasi yung ano. Oh, yun pala. Ito anak. This one. Hey. Ay na yan? Sige, mo. Tumichibog. Yummy. Wow.